Aku masih ingat malam itu. Malam Natal yang sepatutnya penuh dengan keceriaan berubah menjadi sesuatu yang tak akan aku lupakan sampai bila-bila. Semuanya bermula dengan sebuah kotak hadiah kecil yang entah bagaimana muncul di depan pintu rumahku. Waktu itu pukul 11 malam. Aku baru pulang dari gereja. Malam yang tenang, angin bertiup perlahan dan kampung kelihatan sunyi. Seperti semua orang sudah bersiap untuk tidur selepas acara gereja. Ketika aku melangkah ke pintu rumah, aku lihat kotak itu. Bungkusannya kemas dengan reben merah melilit di sekelilingnya. Tiada kad nama, tiada tulisan apa-apa. Hanya kotak hadiah kecil yang seolah-olah sengaja ditinggalkan untukku. Apa pula nih? Aku berbisik sendiri. Dalam hati, aku rasa ganjil. Siapa pula yang tinggalkan hadiah tengah-tengah malam begini? Tapi aku tak terlalu pikir panjang. Mungkin jiran sebelah atau sepupu yang singgah tadi. Aku bawa masuk kotak itu ke dalam rumah. Di dalam rumah suasana masih sunyi. Semua orang sedang bersiap untuk tidur. Aku letakkan kotak itu di atas meja dapur. Aku hampir mau terus ke bilik, tapi entah kenapa rasa ingin tahu mula menjalar dalam pikiran aku. Aku duduk di hadapan kotak itu, memandangnya lama. Tanganku perlahan-lahan menarik reben. Kotak itu mudah terbuka. Di dalamnya ada sebuah patung kayu kecil. Patung seorang lelaki yang memegang lonceng di satu tangan dan sebatang tongkat di tangan yang lain. Wajahnya diukir dengan begitu terperinci. Senyumannya terasa tidak menyenangkan. Tambahan pula, di bawah patung itu ada tulisan kecil yang diukir dalam bahasa yang aku tidak kenal. Aku coba mencari makna tulisan itu menggunakan telepon, tapi tiada hasil. Perasaan resah mulai menyusup masuk, tapi aku yakinkan diri. Cuma patung kecil, tak ada apa-apa. Aku berkata sambil ketawa kecil. Aku letakkan patung itu di rak dapur dan terus naik ke bilik untuk tidur. Tengah malam, aku terjaga. Bukan karena mimpi, bukan karena bunyi, tetapi rasa sesuatu yang lain. Aku buka mata dan aku sadar bilikku tidak seperti biasa. Udara terasa lebih dingin. Jam di dinding menunjukkan pukul 3 pagi. Aku coba kembali tidur. Tapi ketika aku memejamkan mata, aku dengar sesuatu bunyi hentakan kecil. Bunyinya berirama, seolah-olah sesuatu sedang berjalan di lantai rumah kayu kami. Aku coba abaikan, menyangka itu hanya bunyi rumah lama. Tapi bunyi itu semakin lama semakin menghampiriku. Aku bangkit, menyalakan lampu bilik, memeriksa bahagian-bahagian bilik. Namun tiada apa-apa di sana. Bunyi itu berhenti sekejap, tepat di luar pintu bilikku. Aku berdiri kaku, memandang pintu dengan jantung yang berdegup kencang. Aku memberanikan diri membuka pintu perlahan-lahan. Kosong. Namun aku sadar sesuatu yang membuatkan tubuhku terasa berat. Patung kayu itu kini berada di lantai koridor, tepat di hadapan pintu bilikku.
pasti aku meninggalkannya di dapur. Aku memandang patung itu lama, coba mencari logik. Ada orang buat lawak kah? Aku bertanya, separuh marah, separuh takut. Tapi siapa? Semua orang di rumah sudah tidur. Aku angkat patung itu, membawanya semula ke dapur. Aku letakkan di tempat asal. Kali ini menutupnya semula dalam kotak. Kau jangan bikin hal, aku berkata perlahan, seperti bercakap dengan benda hidup. Aku kembali ke bilik, tetapi malam itu tidurku tidak lena. Aku terus terjaga setiap kali terdengar bunyi. Meskipun aku tahu bunyi itu mungkin hanya di kepalaku. Esok paginya, aku ceritakan kepada nenekku tentang patung itu. Dia mendengar dengan wajah serius, tetapi tidak berkata apa-apa. Hanya matanya yang sedikit berkaca. "Buang turun," katanya perlahan. "Benda begitu tak semua hadiah boleh terima." Aku ikut nasihatnya. Petang itu juga, aku bawa kotak itu ke tepi sungai di belakang kampung. Aku campakkan ke dalam air. Aku perhatikan kotak itu terapung seketika sebelum perlahan-lahan tenggelam ke dasar sungai. Aku pikir segalanya sudah selesai. Tapi aku salah. Malam tu aku dengar bunyi lagi. Kali ini lebih kuat. Seolah-olah seseorang mengetuk dinding rumah dengan benda keras. Aku bangkit dari tidur, peluh membasahi dahiku. Bunyi itu tidak berhenti. Kali ini ia kedengaran dari ruang tamu. Aku berjalan perlahan ke sana, coba mencari punca. Ketika aku sampai di ruang tamu, lampu tiba-tiba padam. Dalam kegelapan, aku melihat sesuatu di atas meja makan. Kotak hadiah itu masih tertutup rapi dengan reben merah. Dan di sebelahnya, patung kayu itu berdiri tegak dengan senyuman sinis. Tidak lagi seperti patung biasa. Kini matanya kelihatan seperti memerhatikan aku. Aku coba bergerak, tetapi tubuhku terasa kaku. Bunyi ketukan itu berubah menjadi bunyi lonceng. Dan dalam kegelapan itu, aku mendengar suara kecil. Bisikan perlahan. "Terima kasih karena membawaku pulang. Sekarang giliranmu." Aku tidak ingat apa yang berlaku selepas itu. Esok paginya, nenek menemui aku duduk di tepi sungai, memegang kotak itu erat-erat, dengan senyuman lebar yang sama seperti patung kayu itu. Orang kampung kata, malam Natal berikutnya, ada kotak hadiah lain yang muncul di depan pintu rumah jiran kami. Tapi kali ini, tiada siapa berani membukanya.